lleoedd, diolchog galon i Gwynllu a Caleb am y holl gymorth technigol mae wedi rhoi yn ystod yr wythnosau dwytha yma, a dwi'n ddiolchgar tu hwnt hefyd i ennid sydd yn eistedd yma fe heno am ei chymorth eithaf wedi wrth baratoi at y sgwrs heno. Cyd-destun yr hyn sydd gen i drafod efo chi heno ydy i gychwyn wrth gwrs dau ganmlwyddiant tref Bethesda. Ond mae yna gyd-destun arall hefyd, sef mae fory dysul yn ddysul treftadaeth byd. Ac mae'r hyn sydd gen i'w ddeud heno yn cyfeirio at Bethesda a Dyffryn Ogwen yn sicr, ond hefyd yn ogystal â hynny yn cyfeirio at y gweddill o'r broedd chwarelyddol yng Ngwynedd. Mi sonis i yn ystod trafodaeth ardderchog John Llew a Lowri Neithiwr y byswn i'n ymateb i sylwadau am effaith y cais sefyl ar treftadaeth byd ar yr ardaloedd yma. Dwi'n deall bod na fwriad gyn Cyngor Gwynedd i gynnal digwyddiadau cymunedol yn fuan. Y digwyddiadau hynny yn gyfle i'r cymunedau gael clywed am y cais, beth bydd y statws yn ei olygu a'r gwaith cymunedol sydd yn cymeryd lle drwy lle chi. Os oes gan rhywun unrhyw ymholiad pellach, mae modd cyfeirio hwnnw at llechi at gwynedd.llw.cymru a dwi wedi rhoi cyfeiriad yna yn y chat yn y sgwrs barod heno i chi gallu defnyddio os ydych chi isio. Wedyn ia, dwi'n mynd i seilio llawer iawn o'r hyn sy'n ei ddweud heno ar gynnwys o ddogfen enwebiad cais a sorbeth o'r ddaeth byd. A dwi'n ddiolchgar i'r tîm fi'n paratoi'r cais am ganiatad i rannu gwybodaeth a delweddau. Mi welwch chi o'r delweddau yna heno. Mae'r cais fel rhan o'i gynnwys yn egluro arwyddocad y pwysigrwydd rhyngwladol y diwydiant llechi yma yng Ngwynedd. A mae'r elfen rhyngwladol yna wedi ei seilio ar y deunyddiau, sef dosbarthiad y gwerthiad llechi rhyngwladol yn rhyngwladol o ddreswm. Ond mae'r cais hefyd ar ben hynny yn rhoi pwyslais ar elfennau eraill sydd yn gysylltiedig efo'r diwydiant llechi. Elfennau sydd hefyd efo arwyddocad rhyngwladol. A dyna lle mae'r allforiad o bobl a sgiliau yn cael eu hystyried. Dwi'n bwriadu felly roi sylw i'r tair elfen yna heno, y pobl, y sgiliau a'r deunyddiau, a gan nodi ar y cychwyn fel hyn bod y testun yn wirioneddol sylweddol a does gen i'n gobaith delio fel cyfan yn drylwyr mewn rhyw hanner cam munud. Dwi'n mynd i aildrefnu'r teitl ydych chi'n weld fama felly, ta, a dwi'n mynd i gychwyn efo'r deunyddiau. A'r pennaf wrth gwrs o'r hyn ydy llechi to. Darlun fod i newid, gobeithio bod yn mynd i. Ydych chi'n ei wneud bach. Mi ddawr o'n jes, dyma fo. Dyna ni. Iawn ta, wel, da ni'n cychwyn ro'n efo delwedd, a bys chi falle wedi weld, os da chi wedi ymweld, ar amgylfol echi. Mae hwn yn dangos yr manna sydd wedi derbyn llwythio lechi o Gymru yn y flwyddyn 1882. Ac yn edrach o'r chwyth i'r dde, mi welwch chi India'r Gorllewin, yr Ariannin, yn y Sydd y Sianel, Africa, hanna Africa, Gwlad Belg, yr Almain, Denmarc ac Australia. A mi welwch chi hefyd yn drawiadol iawn, mae'r cwsma'r gora o bell ffordd yn 1882 oedd yr Almain yn derbyn dros 41,000 o dynellu o lechi to. Ond hwn wrth gwrs ydy oes air y diwydiant llechi. Cyn hynny, yn nyddio cynnar y diwydiant, hyd at y 1780, yna mi oedd llechi'n cael ei gwerthu yn lleol ac yn rhanbarthol o Wynedd, ac hefyd yn cael ei allforio ar y werthon. Mi ddaru'r rhyfel rhwng Prydain a Ffrainc rhwng 1793 a 1815 achosi trafferthion i'r economi yng Ngwledydd Prydain ac i economi'r diwydiant llechi. Ac hefyd ar ben hynna, mi yna dreth wedi osod ar lechi fysa'n cael ei cludo ar y môr a'r dreth yna weithredol rhwng 1784 a 1831. Ond ar weitha hynny, hyd yn oed yn ystod y cyfnod anodd yma rhwng 1784 a 1831, mi o'na fuddsoddi sylweddol yn seilwaith y diwydiant llechi. Ac un esiampl o hynny, a mi glwson ni hyn gyn Dr John Llew Neithiwr, oedd buddsoddiad Richard Pennant, yr Arglwydd Penrhyn cyntaf, yn ei chwarel, a Methusta,
yn y dramffordd oedd wedi hagor o'r chwarel i Borth Penrhyn yn 1911, ac hefyd wrth gwrs ym Mhorth Penrhyn ei hunan. A'r cyfalaf yna, fel y dydodd John Neithiwr, yn tarfu o gaethwasiaeth i Blanigfeydd Siwgwr yn India'r Cwchllewin. Yn ogystal, mi roedd yna allforion i ogledd Ewrop yn y cyfnod yma, i'r gledydd Llychlynnaidd ag i'r Almaen hefyd. Mi dyfodd y masnach o 1831 ymlaen, efo diddymu'r dreth, ac wrth gwrs, mi dyfodd yn sgil a galw unfor yn sgil dyfodiad y chwildro diwydiannol. Ac erbyn 1898, i chi gael rhyw fath o gyfanswm yn eich pen, mi oedd gledydd Prydain yn cynhyrchu bron i 600 a hanner o filoedd o dynellu o lechi, efo 77% o'r cyfanswm yna yn dŵad o Gymru. Un o'r pwyntiau allweddol yn y broses o ddatblygu allforion llechi oedd y tân anfarth a ddinistriodd llawer iawn o ddinas Hamburg yn 1842. Mae'r delwedd yma yn dangos, fel y gwelwch chi'r conflagration, fel yn gael fo, yn Hamburg. Ac yn sgil y tân dinistriol yma, mi ddinistrwyd, mi losgwyd llawer iawn o adeiladau cyhoeddus a dros 2,000 o gartrefi. Ond y mi lwyddodd chwareli ardal Blaenafestiniog yn benodol i sicrhau archebion o 1842 ymlaen ar gyfer ailgodi'r ddinas a tai a'r ardaloedd masnachol hefyd o'r ddinas. A dwi yn pwysleisio'r ardaloedd masnachol oherwydd os ewch chi am dro i Hamburg a mae ddinas ddifur i'w chwydro, ewch ar unwaith i lawr i ardal y porthladd yno i'r Speicherstadt, sef ardal o storfeydd a warwsa unfawr, adeiladau hardd sydd wedi cael defnydd arall bellach, ond sbiwch i fyny ar yr adeiladau yna, ar yr adeiladau gosgeiddig yma, a toia llechi sydd ar nifer ohonyn nhw, llechi o Gymru wrth gwrs. A mae hon gyda llaw bellach hefyd yn ardal o safle treftadaeth byd yn Hamburg. Gan aros ymlaen y Ffestiniog hefyd, dwi'n mwynhau y dystysgrif yma. Mae hon yn dystysgrif roddwyd i gwmni Greifs, Blaenafestiniog, gweithredwyr chwarel llechwedd bryd hynny, am ennill medal efydd, dwi'n credu, yn yr arddangosfa yn yr exposition yn Paris yn 1867. Ond mi oedd arddangosfa iddo fel hyn yn boblogaidd yn ystod oes Victoria, a mi oedd nhw yn gyfle i'r diwydiant llechi yng Ngwynedd ysbysebu i nwydda. Mi o'n arddangosfeydd eraill wedi bod cyn 1867, sawl un ohonyn nhw mewn gwirionedd. Dyna ni'n gyfarwydd efo rhai yn Sydney, yn Melbourne a Buenos Aires. Mi oedd yn cyfeirio at rhai eraill yn ddiwedd arach. A mi oedd hyn i gyd, fel dwi'n dweud, yn ffenas siop ardderchog i lechi Gwynedd. Ac mi enillwyd sawl medal gan y chwareli yn yr arddangosfeydd yma. Mi oedd hon yn un yn 1867, a dwi wedi cael gweld hefyd gan un o gyfarwyddwyr llechwedd, medalau eraill yn illwyd gan Maen Fferam a llechwedd yn y cyfnod yna. Rhaid ddiddorol, dod chwareli'r Penrhyn a Dinorwig, dwi'n credu, yn arddangos i nwydda yn yr arddangosfeydd yma. Ond mi ddwy'n nôl, fel dwi'n dweud, at y testyn yma o arddangosfeydd rhyngwladol cyn diwedd yr hyn sy'n ei ddweud heno. Sut oedd y llechi'n cael ei cludo ar draws y byd o Wynedd at ei cwsmeriad? Wel, ar longa wrth gwrs. A mae'r darlun yma, diwm o ddarlun goran y byd, ond mae o ddarlun byw o'r llong, o'r sgwner, y ffraw Menna Peterson. Mae o'n ta enw diarth, ond yn o longa Porthmadog oedd hon, mi adeiladwyd hi ym Mhorthmadog yn 1878. Ac mae'n werth pwysleisio yma, pwysigrwydd y fasnach morol o Borthmadog a porthladdodd eraill hefyd yng Ngwynedd yn y cyfnod yma. A'r hyder oedd tu cefn i'r fasnach yna. Oherwydd mi oedd y llonga yma yn cael eu hadeiladu yn lleol, i criwio nhw yn cael eu recrwtio, yn cael eu hel yn lleol, i capdeniaid nhw wedi hyfforddi yn lleol a wedi pasio eu tystysgrifa dan hyfforddiant pobl leol. Elen Edwards o Gynarfon ymhlith yr eir yn hyfforddi'r llongwyr a'r capdeniad yma. Mi oedd yr swiriant wedi cael ei drefnu'n lleol. Mi oedd yr haffa a'r hwyliau a'r gwaith ddur i gyd wedi cael ei wneud yn lleol. Felly, masnach oedd yn perthyn i Wynedd oedd hyn.
a'r llong yma yn cludo i llwythio lechigleision a draws y byd. A beth sy'n ddifur ydy bod nifer o longau porthmadog, er enghraifft y Ffromen a Peterson, wedi derbyn enwa cwsmeriad a masnachwyr y llechi yn yr Almaen. Ond dwi'n siŵr yna rhywbeth o ystryw masnachol oedd hyn gan y pechnogion ar y siantiaid y morthmadog i blesio darpar cwsmeriad. A cymlyniad oedd, wrth gwrs, bod gennych chi longa wedyn efo enwa diddorol fatha'r Tony Krogman, y Fanny Breslauer, ac mi oedd y consul Ceisner, yn arall o longa port, efo erir o'r Almaen wedi garfio ar ei starn hi. Plesio cwsmeriad yn bwysig, yn ddios. A tystiolaeth arall o'r cysylltiadau rhyngwladol yma yn y cyfnod yn ail ganrif o bedwerydd, ail hanner o bedwerydd ganrif o bymthag, ydy hein yr disgla neu'r pwlenni hyfryd yma. Pwlen Elsinor ydy'r enw ar hon. Elsinor oedd yr hen enw ar beth sy'n cael ei alw'n Helsingor erbyn hyn, sydd ger y fynedfa i borthradd Copenhagen. Ac mi fysa'r pwlenni yma yn cael ei cyflwyno i gapteniad llonga ar ei hymweliad cyntaf i borthladd Copenhagen. Ella, fel rhywbeth o gymhelliad, os mynwch chi, i barhau i ddefnyddio gwasanaeth yr asiantiaid yma yn Elsinor. Mae'r esiampl yma yn rhan o gasgliad am gyfer Genedlaethol Cymru, ond dwi'n gwybod fod gan am gyfer môr y Morthmadog esiampl yn ei casgliadau nhw. Ac hyd at heddiw hefyd, mae yna sawl cartra yn ei fionydd y pen llun, lle mae'r dysglau yma wedi cael ei trysori yn atgof allo o hen daid fion gapdan ar un o'r longa port. Maen nhw'n hyfryd, dwi'n credu, a'r llong wedi ffeintio ar y bwlan. Gan barhau i sôn am ddefnyddia hefyd ac am y llechi, dwi am droi rŵan at rhywfaint o enghreifftiau o'r defnydd ar draws y byd. Ac esiampl da o'r defnydd ar draws y byd, o lechi chwarol mae'n fferam yn y ffestiniog y tro yma, hon ydy nyad y ddinas yn Copenhagen, gwaith y pensar Martin Nairop, i gwblhawyd yr adeilad ym 1905 mewn arddull pensarniol llychlynoedd yr amantaidd. A dyma chi esiampl arall. Hon ydy eglwys gadeiriol Alexander Nevsky yn Warsaw, eglwys uniongyd Rwsiaidd ydy hon, a roedd yn llechio o ardal ffestiniog sydd yn hon hefyd, ond nid ar y to, ond wedi cael ei defnyddio tro yma ar ffurf slabia ar y lloria. A mae bron yn sicr gyda llaw, mae trwy borthladd Stettin yng Ngogledd Gwlad Pwyl, a bysa'r llechi yma wedi mewnforio, a hynny'n dangos pwysigrwydd y porthladd hwnnw hefyd, yn ogystal â pwysigrwydd Hamburg. Rwan, os oedd llechi'n cael ei allforio o Gymru i gyfeiriad Gogledd a Dwyrain Ewrop, yna'n sicr hefyd mi roedd na fasnach cynnar tu ar gorllewin yn ogystal. Dwi wedi cyfeirio'n hynt at y fasnach i'r Iwerddon, ond mi oedd llechi o Wynedd yn teithio llawer iawn ymhellach ar y degau. A dyma'r tŷ sy'n cael ei adnabod fel y tŷ to llechi yn Nias Philadelphia yn yr Unol Daleithiau. A'r gred ydy bod hwn wedi adeiladu tua 1687. Ac yn y tŷ yma, gyda llaw o'r amdiddordeb, y cyfansoddodd William Penn ym 1071, y fersiwn terfynol o'r siarter oedd yn ymrwymo hawl trigolion Pennsylvania i ryddid crefyddol. Y siampl cynnar ydy hwn yn amlwg o ddefnydd llechi, ond mae'n hysbys hefyd bod llechi o Gymru yn cael ei mewnforio ar hyd arfordir dwyreiniol America, hyd at ganol a bedwaredd ganrif o'r bymthag. Yn 1830, mae'n debyg mae toia llechi oedd i'w gweld a roedd eu hanner y cyfan o'r adeiladau yn Efrog Newydd. Ond o ganol y ganrif honno ymlaen, mi ddatblygwyd chwareli llechi yn America, a mwy am hyn cyn bo hir. Llechi y chwareli Penryn ydy Norwig yn benna, byddai'n cael ei allforio i Australia, a hynny o'r 1830 ymlaen. Yr adeilad bach digon distadl yma ydy tu cwrdd, neu capal os mynwch chi, y crynwyr yn Adelaid. Mae yna gofnod yn 1840 o archeb am 2,300 o lechi o Gymru ar gyfer yr adeilad yma, a hyn yn cyrraedd Adelaid ar long ar enw'r John, a dyma'i defnyddio nhw i osod to ar adeilad bach prefab i bob pwrpas. Mi fuo chwarel y Penryn yn hyrwyddo ei llechi mewn arddangosfydd y Sydney a Melbourne
1809 a 1880, ond hefyd dechreuwyd anfon llechi ffestiniog i'r ddwy ddinas yn y 1880. Wel, o'n i sôn am addoldu prifab eiliad yn ôl, a mae'n ddiddorol sylwi yn ystod y rhithr aur neu'r Gold Rush yn Nhalaith Victoria o 1851 ymlaen, bod tai cyfan, citia o dai dros dro felly, wedi ei gwneud o slabiau o lechfain o Gymru, wedi cael ei danfan i y dalaeth Victoria. A gan barhau hefyd yn Awstralia, dyma ni rwan adeilad ysblynydd o Royal Exhibition yn Ninas Melbourne. Mae hwn bellach hefyd yn safle trotadaeth byd, to o lechi o Wynedd, Llechi Penrhyn, sydd â hwn hefyd, mi welwch chi'r to o ddiychod yn yna. Ta, mi fyswn ni'n medru parhau i nodi nifer sylweddol iawn o wledydd eraill a draws y byd sydd wedi mewnforio llechi o Wynedd. A mi wnaeth ychwelyd at y thema yna o ddefnyddio llechi o Wynedd y rhyngwladol eto cyn cloi. Ond dwi'n symud ymlaen rwan at ail thema yn y teitl ar gyfer heno, sef thema pobl. A be dwi eisiau gadw mewn golwg yma ydy'r is-destun o symudedd poblogaeth. Murlun ydy hwn, Murlun hardd a digon anghyffredin, a mae hwn yn perthyn i ardal y dyffryn llechi neu'r Slate Valley yng Ngogledd America. Fe beintiwyd gan Martha Levy yn 1939 ar gyfer Ysgol Uwchradd Granville, a bellach mae o'n rhan o gasgliad amgueddfa'r Slate Valley. Ond Granville ydy'r prif dref yn y Slate Valley yn y dyffryn llechi, ac mae'r dyffryn ei hunan yn llythrenol ar y ffin rhwng Taleithia Efrog Newydd a Vermont. Denwyd llawer iawn o Gymru i weithio yn y chwareli llechi yn yr ardal yma o tua'r 1860 ymlaen. Mae'n bosib felly bod gen i rhai sydd yn gwrando heno berthnasau yn ardal Granville. A dyma o ran diddordab hefyd, yr ardal sydd yn gyd-destun i'r gan Molianwn, gyfansoddwyd gan Benjamin Thomas o Bethesda. A diolch o galon i Dr. John Elwyn Hughes am yr ymchwil a'r eglur had yn gallu o gen i ddeall yna. Un o'r ffeithiau diddorol am y mewnlifiad o Gymru i'r ardal ydy bod nifer o'r Cymru yn fuan iawn yr ôl cyrraedd wedi dod yn berchnogion chwareli i hunain yn y dyffryn, yn gwneud arian fel y mwg gan ddyfynu'r gan Molianwn, ac yna yn ei to yn mynd ymlaen i gyflogi gwyddelod, eidalwyr, hwngariaid a'r wrtheniaid fel gweithwyr yn ei chwareli nhw. Cyn o'r enwoca'r perchnogion y Gymru, oedd dyn o'r enw Hugh Hughes, oedd yn cael ei ddisgrifio fel brenin llechi yn yr Slate King yn Granville. Mi enillodd Hugh Hughes ffortiwn sylweddol yn y diwydiant llechi yn y dyffryn llechi, a hynny er gweitha'r ffaith i fod o, mae'n debyg yn anllythrenog. Ac os graffwch ar y murlun yma, un o'r themau ydy'r elfen aml ddiwylliannol yn y dyffryn. Ond mae'n ddifur yn nodi, fel yr fath o droed nodyn yma, bod cwmni chwarel y Penrhyn, cwmni Mac Alpine Brydynu, wedi prynu un o chwareli y Slate Valley yn y 1980, chwarel Hilltop. Mi ddanfonwyd nifer o ddynion y Fethesda i weithio nhw, a mwyaf diddorol, mae yna un Cymro yn parhau i weithio nhw. Dwi'n credu fod Mr David Lundy, sy'n dod o Flaenau Ffestiniog, yn reolwr chwarel Hilltop y rwan yn 2021. Y cysylltiad o efo Cymru yn para felly, mwyaf diddorol. Ta, mi oedd yn un yr amgueddfalechi yn falch o'r cysylltiad yma naturiol, a nifer o flynyddoedd yn ôl, mi efeilliwyd yr amgueddfalechi yn Llanberis efo amgueddfa'r Slate Valley. A os ydychwch chi o'r chwiaeth i'r dde yma, dyma Mary Lou Willits, pennaeth yr amgueddfalechi yn Granville, fina wedyn, a y diweddar Bill Rice yn sefyll yma. A be da ni'n ddal fan hyn, Mary Lou a fina, ydy dwy blat arbennig iawn. Gafodd ei cynhyrchu gan Bill Rice, o Bill Rice yn ei weithdu, yn hannu grisia, yn meddwl ei creu campwythiau drwy dirnio llechfain. A be ddaren ni roed iddo fo, oedd talpiau o llechfain o Ogledd Cymru o Wynedd ac o'r Slate Valley. A mi dirniwyd y talpiau llechfain yma, a'i hasio nhw yn gywrain i ffurfio'r ddwy blat yma. Mae nhw'n unigryw, dos y byd arall tebyg iddyn nhw. Mae un i'w gweld heddiw yn yr amgueddfalechi, pan fydda'r amgueddfa'n ail agor, a mae'r llall yn cael ei harddangos yn y Slate Valley Museum.
gan esiampl o ogoniant a harddwch Llechfaen Cymru ac wrth gwrs hefyd yn esiampl o'r berthynas a'r asio rhwng poblogaeth dau wahanol ran o'r byd. Dwi eisiau troi rwan at un arall o ardalodd chwarelyddol yr Unol Daleithiau, sef ardal Pennsylvania. Mi oedd dwysina o chwarel i lechi yma yn bennaf yn ardalodd Slatington a Bangor. Robert Jones o Fangor Gwynedd fydd yn gyfrifol yn datblygu'r ardal, ac am roi'r enw iddo fo wrth gwrs, ac am ddenu cannoedd o Gymru i weithio yno o'r 1860 ymlaen. A mi ddaeth y Cymru yma wrth gwrs, a'i diwylliant efo nhw. A mae'r bythynod yma adeiladwyd gan y Cymru yn rhef Coulson Town yn Pennsylvania. Mi fysa hyn yn edrych yn ddigon priodol ymlaen y ffestiniog dy dyffryn allan yn Llanberis na Bethesda fysa'n. Dyma'r diwylliant adeiladu wedi dod efo nhw o Ogledd Cymru. Pensarniaeth o adra felly yn ddigon cartrefol. Ac mae werth nodi yma hefyd ar sôn am y Cymru yn Pennsylvania, fod dylanwad y Cymru ar bensarniaeth capelu'r ardal yn benodol wedi bod yn ysbrydoliaeth i'r gwehydd o Bethesda Kevin Burgess, ac i beth ar waith o, ac dwi'n ddiolchgar hefyd i Jeremy Yates, yn gobeithio sydd wedi ymuno fyny heno, am dynnu'n sylw i hefyd at y ffaith bod technegau ag arddull cerfio llechi wedi cael ei ysbrydoli yng Ngogledd America ac yn Pennsylvania a Vermont gan dechnegau sydd wedi mewnforio o Ogledd Orllewin Cymru ac o Wynedd. Mae yna thema cyfoethog i'w ddilyn fanna, dwi'n credu, ac i'w ymchwilio i'r dyfodol. Dyma ni rwan yn edrach ar un o'r chwareli sydd wedi boddi bellach yn ardal Bangor, Pennsylvania, i'r gorwyd hwn gan Robert Jones o Bangor. Ond dwi'n gorffan efo'r delwedd yma rwan, oherwydd mi fyswn ni'n medru cario ymlaen ac ymlaen ac ymlaen i sôn am yr anallweddol y gymerwyd gan Gymru o Wynedd wrth ddatblygu'r diwydiant llechi mewn rhannau eraill hefyd o gyfandir Gogledd America. Ond os ym amser heno, mi allwn ni fod wedi trafod y dylanwad yn Nova Scotia, yn Quebec, yn Newfoundland a Maine. Ond os ym amser. Oherwydd dwi eisiau dod yn rhywfaint nes adra rwan, gan barhau efo'r thema o ddefnyddio sgiliau gweithwyr o Wynedd ar gyfer datblygu chwareli llechi. Mae'r chwarel yma dipyn nes adra. Dyn ni'n gwybod am sawl enghraifft yn yr Iwerddon o chwareli datblygwyd ac areolwyd gan Gymru. Roedd mae'r chwarel yma yn Sir Wicklow ac ym Mhentra Bach Cilcafan. Ond mae pobl Bethesda wedi clywed yr enw yna o blaen. Cymro oedd rheolwr y chwarel yma yn y 1930au, tad y diweddar Dafydd Orwig. Mae'r chwarel yma hefyd yn Weriniaeth Iwerddon, a hon hefyd wedi cael ei datblygu yn gychwynnol gan Gymru o Wynedd. Y chwarel yma yn ar Ynys Valencia yn Sir Ceri yn Ne Orllewin Iwerddon. Ond os graffwch chi ar y llun yma, mi welwch chi fod yna gysig yma, mae'n cael ei ddefnyddio fel a ddolfan gan y Catholigion erbyn hyn. Gan ni weld os fe, da ni dangos i chi rwan. Mi welwch chi hefyd, mae'n gerflwyn o'r forwyn fair o ddichod yna. Ond mynediad i rei o siambra y chwarol ydy hyn, ac mae'r chwarol dal i weithio allan o'r golwg, felly sy'n cefnir gysig yma. Un sy'n gysylltiedi gyda llawer fel chwarel yma yn 1850 ydy gwr yr enw George Magnus, gwr busnes oedd hwn, ddaru ddatblygu proses ar gyfer enameleiddio llechi. Proses oedd yn mynd i fod yn bwysig yn hanes nifer y chwarel i llechi yn ardal Corris a Betws y Coed a sawl man arall hefyd yng Ngwynedd. Dwi am symud ymlaen rwan ac yn mynd llwcoddwr at thema allforio sgiliau neu dechnoleg. Mae hwn hefyd yn un o'r themau sydd yn cael sylw yn y cais treftadaeth byd. Ac mae'r cais yn ystyried trosglwyddo technoleg i fewn i ardaloedd chwareli Gwynedd, ond hefyd allan o'r ardaloedd yma. Esiampl da o drosglwyddo i fewn ydy'r blondinau, Jerry M ydyn nhw'n chwarel Penryn, technoleg ddefnyddio wedi gyntaf yn chwareli Iffain Gogledd Ddwyrain yr Alban, technoleg wrth gwrs ar gyfer codi llwythi. A mae'r blondinau yma yn nodweddiadol hefyd o ben yr orsedd,
o chwarawd i Norwig ag yn y blaen hefyd. Ond mae o'n dechnoleg fewnforiwyd o'r Alban. Ond esiampl sydd yn ni yma, yn y darlun yma, o dechnoleg drosglwyddyd allan o Wynedd. Mae'r trawstoriad yma yn dangos chwaralechu Fair Haven yn Halaeth Vermont. Dyma chi cwt peiriant. A mi welwch chi wedyn, mae yna gadwini yn cael ei defnyddio yma. Mae yna dirwyn y lawr i dwll y chwaral. Mae yna cael ei defnyddio... Wops, di symud ymlaen. Mae yna cael ei defnyddio i godi llwythi allan o dwll y chwaral. Cymru gyflwynodd y dechnoleg yma i chwaral Fair Haven. Cymru oedd wedi symud i'r chwaral ychydig cyn 1856. Ond mi ddatblygwyd neu mi esblygwyd y math yma dechnoleg codi yn y chwaral Pen yr Orsedd, Dyffryn Anlla, ac hefyd yn y chwaral Bryn Eglwys, Uwchlaw a Bryn Olwyn, ac yna mi allforiwyd y dechnoleg yma i Vermont ac i'r chwaral arbennig yma. Ar gyfer yr esiampl nesa o allforio sgiliau a thechnoleg, dwi am symud y draws y byd unwaith eto nôl o Vermont ac yn nôl i Ewrop. A'r tro yma dwi'n mynd i fynd i Luxembourg ac i'r chwaral lechi, cloddfa, dan ddearon yn gyrynydd, sydd ymhentra o't Martelange yn Luxembourg. Ond mae gennym ni ddau ddelwedd yma. Dyma chi un, nôl at y llall wedyn. Mae'r safle bellach yn safle godidog ar gyfer amgueddfa lechi genedlaethol Luxembourg. A da ni yn yr amgueddfa lechi yn Llanberis, sydd wedi bod yn falch o'r berthynas, sydd wedi bod efo staff a gwirfoddolwyr o't Martelange dros gyfnod o't y 5 mlynedd ar hugian. Be ydy'r allforiad yma yn o't Martelange tybed? Wel, mae hanes y chwarel yma yn dangos bod wedi cael ei datblygu yn gynnar yn y 4th ganrif o'r 15 gan deulu Rother oedd yn hanu o ddinas Hamburg. Ond trwy briodas, mi oedd teulu Rother efo cysylltiad efo teulu Charles Easton Spooner o Borthmadog. Mi glwch i'r enw eto ddiwedd arach. Charles Spooner yn ysgrifennydd ac yn beiriannydd Rhilffo Ffestiniog. Oedd yn ogystal yn cynnal busnes fel ymgynghorydd datblygu chwareli llechi. Gan ddiwedd arach, fe ddatblygwyd perthynas rhwng rheolwyr y chwaral yn North Martelange a rheolwyr chwaral yr Oclis ym Mlaen a Ffestiniog. Ac fe arweiniodd hynny'n ei dro at adeiladu un clena ac yna at godi adeilad melin neu shed, i welwch chi yn fan hyn yn y ddau lun yma, ac yn y llun yma hefyd, y ddau wedi seilio ar arferion da chwarael yr Oclis ym Mlaen a Ffestiniog. Dwi'n esiampl eto o drosglwyddiad technolegol oedd i mewn i Ewrop yn yr achos yma. Y mae'r ola o'r esiampla o allforiad sgiliau neu technoleg dwi'n mynd i gyflwyno i chi heno yn ymwneud efo esblygiad rheilffyrdd. Ond ta, mae hwn yn siart reit gymlaeth a dwi ddim eisiau gor ganolbwyntio arno fo. Mae o'n cael ei ddefnyddio ganddo ni yn y cais treftadaeth byd, a mae o'n dangos y cydberthnasedd rhwng gwahanol systemau rheilffordd a sut mae datblygiad un rheilffordd yn arwain yn ei dro at esblygiad a rheilffordd nesaf. Ond mae rheilffyrdd sydd o ddiddordeb i ni yn y cefndir glas tywyll yn fan hyn, felly ynddo, ac yn cychwyn, welwch chi fan hyn, efo rheilffordd cyntaf chwarael y Penrhyn, ohono agorwyd yn 1801. Ond be sydd y ddiddordeb wedyn ydy sut mae'r esblygiad yma yn mynd yn ei flaen, welwch chi, i rheilffordd Ffestiniog, yn cyfnod 1863 tan 1872, a welwch chi wedyn fan hyn, yr esblygiad yn mynd o Ffestiniog i rheilffordd y Darjeeling Himalayan. Wel, be ydy'r cyd-destun ar gyfer hynna? Wel, ond pan agorwyd rheilffordd Ffestiniog ym 1836, cofiwch mae rhedeg ar liwt i hynna'n trwy rym disgyrchiant y byddai'r wageni llwythog wrth fynd o Flaen y Ffestiniog i Borthmadog. Mi roedd y dechnoleg alluogi hyn yn deillio o brofiad blaenorol ar dramffordd y Penrhyn ac ar Ilffordd Anlla. Ond efo Ilffordd Ffestiniog yn adreddu y ffordd trwy dirwedd heriol mynyddig, mi oedd angen esblygu'r dechnoleg a'r arferiad. Ond y cam mwr nesa
yn esblygiad rheilffordd Ffestiniog oedd troi o fod yn rheilffordd disgyrchiant i fod yn rheilffordd aml bwrpas. Hynny ydy rheilffordd ar gyfer llid o llechi, ar gyfer llid o teithwyr ac ar gyfer llid o nwydda o bob math. A rhan o'r cam yna oedd cychwyn defnyddio injan stem byddai sy'n galluogi wedyn rheilffordd gyhoeddus gul i ddarparu gwasanaeth dwys cyson dibynadwy. Mi oedd y cam yna wedi gymeryd yn ystod y 1860 ac mi oedd deilliannau a llwyddiannau o ddiddordab byd eang. Yn 1870, mi ddaru Charles Easton Spooner, os o'ch amdano fo'n hynt, mi ddaru o drefnu i westeion arbennig ddod i weld y llwyddiant yma dros dyn nhw hynnau. Felly dyma Beiriannydd, Rhylwff o Ffestiniog o'r ei gwahoddiad, dwch i weld yn llwyddiant ni yma ym Mhorthmadog a Blaena. A canlyniad hyn oedd ymweliadau gan elit gwleidyddol, technegol ac ariannol Rwsia, Gwlad Pwyl, Hwngari, India, Mexico a Ffrainc. Y cyfan yn dod i Wynedd ac yn awyddus i weld a deall sut y gallai technoleg rheilffyrdd yng Ngogledd Orllewin Cymru gynorthwyo, grandwch fan, llywodraethau, datblygwyr, buddsoddwyr a byddinoedd i exploitio ardalodd anghysbell ac adnoddau diarfordd. Ac yn sgil hynny, wrth gwrs, dyma datblygu rheilffyrdd eraill yn ei atyn neu manilad, ond dyma ni nôl rhan felly at rhywbeth oedd Dr John Llewelyn Williams yn gwneud neithiwr, sef dangos bod y gysylltiad rhwng buddsoddiad yn chwarel i Gwynedd ac yr ymerodraeth Brydeinig ar ei gorau ac ar ei gweitha. Ond un o'r deilliannau, a mi welsoch chi hon yn y siart na eiliad yn ôl, oedd datblygu rheilffordd fel hon. Dyma chi olygfa o rheilffordd Darjeeling Himalaya yn troelli trwy ran o gorllewin Bengol. Mae'r rheilffordd y weithredol hyd at heddiw wedi adeiladu yn sgil ysbrydoliaeth rheilffordd Ffestiniog. Mae hon hefyd yn safle tafsadaeth byd ers 1999. Hwn yn olygfa gwledig, mynyddig. Dyma chi'r tren rwan yn adreddu drwy'n yr ystrydodd cefn yn yr ardal yna. A mae'n ddiddorol, os fyddwch chi'r injan, mae hon yn cydoesi efo tair o injan rheilffordd Chwarel y Penrhyn, sef Charles a Linda a Blanche. A nid rheilffordd Darjeeling oedd yr unig un o bellffordd i'w ysbrydoli gan arloeswyr y peirianwyr rheilffordd Ffestiniog. Mi roedd yna esiampla yn ogystal yn Affrica a sawl gwlad arall. Ond ta, thema'r sgwrs yma hyd yma ydy allforio. Wn i ddim os oes yna ffasiwn beth ag allforio dros dro. Ella mae benthyciad fysa'r term o'i priodol. Ond dwi am greu y cysyniad allforio dros dro ar gyfer heno a trafod un esiampl difyr efo chi. Mi gofiwch chi ynghynt i mi ddangos delwedd o dystysgrif llwyddiant a enillwyd gan Gwmni Grefs Llechwedd Blaena Ffestiniog yn yr arddangosfa yn Paris yn 1867. Mi barhawyd i gynnal arddangosfeydd tebyg o bryd i'w gilydd ac un o'r mwyaf gogoneddus, fel y gwelwch chi'n y darlun yma o lyfr ar athro Howell TV Edwards, oedd y Columbian Exposition neu Ffair y Byd a gynhaliwyd yn ninas Chicago yn 1893. Mi godwyd y ddinas wen, a dyma hi'r ddinas wen, fel mae Howell TV ni galw hi, yn unswydd ar lana Llyn Michigan ar gyfer yr wyl, efo'r diban o geisio dangos i hen ymerodraethau Ewrop wedi cyfnod nhw o dra ar glwyddeithu yn prysur ddod i ben. Mae'n siŵr o beth Donald Trump wedi bod y falch o'n i. Ac yn ddathliad hefyd o'r ffaith i bod hi'n 400 mlynedd ers i Columbus gyrraedd America a honi wrth gwrs i fod wedi darganfod o wlad. Wel, mi ymwelodd 21 miliwn a Ffair y Byd dros gyfnod o 6 mis. Ac wrth gwrs, fath am mhob ffair a bob Eisteddfod, mi oedd yn nifer o bafiliynau wedi codi. Mi welwch chi rei yn y darlun yma. Ac mi oedd un o hynny yn cynnwys adeilad y mwynau. Dwi'n gobeithio bod y teclyn dangos yn diwythio yma. Be sydd ganddo ni fan hyn ydy toriad o bapur newydd y Cymro 27 Gorffennaf 1893. A da ni'n gwybod yn adeilad y mwynau
Sbiwch chi yma fan, be oedd yn cael ei arddangos, rhestr bod math o beth ond, sbiwch fan hyn, llechi, bloc wedi ei holli o chwarael Oakley Ffestiniog, yn o'r rhai gorau o wneud erioed. A wedyn ni gystadlu fo hwnnw, mae'n siŵr, bloc mawr o'r fath rhag oraf gan C. Warren Roberts o chwarael lechi llechwedd Ffestiniog. Dyn ymlith sawl peth arall o Gymru, mi oedd y llechfain yma yn cael ei arddangos yn adeilad y mwynau. Ond yn ogystal â pafiliwn adeilad y mwynau, mi o'na hefyd adeilad neu pafiliwn Prydain Fawr hwla'r lan y llyn. Ac mae'r ailboriad yma yn cyfeirio at beth o gynnwys yr adeilad hwnnw, adeilad Prydain Fawr. Ysbiwch beth sydd yma. Y mae llechi o chwarael Glanrafon wedi ei gosod ar gynllun rhagorol, deniadol a gweledig iawn. Y ffar yfedd gan mae y fonesig rhagorol Mrs Griffith Wabash Avenue ydy'r ori chwilraig yn y wlad hon. Y drychau henw yn arferchog yma, cystal ag unrhyw enw yn y ffair. Wel, mi oedd Mrs Griffiths, dwi'n credu, yn aelod o'r Pwyllgor Merched, fi o'n gyfrifol am rhai o drefniadau, ffair ymwyr y byd. Wn i ddim mwy am yr arddangosfa llechi yn yr adeilad Prydain Fawr, wedi gwyddoedd efo, dwi wedi gweld dim llynion efo gan y blaen, ond dwi'n meddwl sicr mae llechi o chwarael Glanrafon ger hyd ddi wedi cael ei arddangos yno. Yn difyr iawn gweld bod nhw yn yr adeilad honno, beth bynnag. Wedyn, nôl â ni at y ffair. Dyna rai o'r allforiadau ar sail yn wyddfa felly. Ond mi o'na allforiad arall. Rhan arall o weithgaredd ffair y byd, fel mae Hywel Teifi'n sôn, a dwi ddiolchgar iawn i Idris Lewis a Dr John Llywelyn Williams yn ei erthigl sy'n trafod hyn ar safle gwe hanes Dyffryn Ogwen. Rhan arall o bydd ddigwyddodd hwnnw, oedd mae'n Eisteddfod wedi chynnal yno, rhwng y 5 a 8 o Fedi 1893, a hyn yn sgil gwahoddiad gan Gymro Dorion Chicago. Roedd yr Eisteddfod wedi cael ei marchnata a'i hyrwyddo yng Nghymru ers 1890, ac mi gyrhyddodd y negas honno fethista. A dyma fi'n dŵad felly at fy ail enghraifft o allforio dros dro, oherwydd fe benderfynodd cwrmeibion y Penrhyn y bysyn nhw'n mynychu'r Eisteddfod yn Chicago ac yn cystadlu yn y brif gystadluaeth i gorau meibion heb fod dan 50 neu heb fod mwy na 60 o ran aelodau. Dau ddarn prawf, un oedd y cit gan y Rhyddid gan T.J. Davies a'r llall oedd y cwrs y Pererinion gan Dr. Joseph Parry. Wobr gyntaf yn fil o ddeleri a'r ail wobr yn $500 a tlysa arian i'w cyflwyno i'r arweinwyr. Ta, mi eithon ni ati heddiw ddarganfod be oedd arwyddo cad $1,000, credwch ni'n fideo, mewn arian heddiw, mi fysa hwnnw werth dros 20,000 o bunnoedd. Clamp o swm felly ynde, i'w gynnig fel wobr cyntaf, a dros 10,000 fel ail wobr. Felly, mi oedd Cwr Penrhyn yn mynd amdani, ac o wneud y penderfyniad, mi eithaf wedi ati gasglu arian i dalau costa'r daith. Mi apeliwyd i unigolion a chymdeithasau yng Nghymru a ledled Prydain, ac mi gynhaliwyd nifer o gyngherddau efo'r nod y gyrraedd 1,000 o bunnoedd cyn bod y cwr yn medru ymadal ar y 4 a 20 o Awst 1893. Mi wnaethwyd cyfraniad o 300 punt gyn George Sholto o'r Arglwydd Penrhyn. Ond dyma Arglwydd Penrhyn y streic fawr ymhen 7 mlynedd, a dyma'r Arglwydd Penrhyn hefyd oedd wedi dileu cytundeb Pennant Lloyd. Ac yn ogystal â hynna, mi drefnwyd i Mr Gray, un o swyddogion stad y Penrhyn ym Mhorth Penrhyn, i dderbyn y cyfraniadau yn hytrach nag ysgrifennydd y cor fel y bysach chi falla'n ddisgwyl. A gyda llaw hefyd, mi gydeithiodd Mr Gray efo'r cor o bosib fel rhywbeth o siopr hon. Ac os edrychwch chi'n hofnodion y wasg yn lleol, mae yna gyfeiriadau at y cor yma fel cwr Penrhyn Dinorwig. Ond erbyn iddyn nhw gyrraedd y llwyfan i Chicago, cwr y Penrhyn ydy'r unig deitl sy'n cael ei ddefnyddio. Ond mae yn debyg bod y cwr wedi cynnwys rhyw 7 newydd o'r aelodau oedd yn gweithio yn y chwarael Dinorwig, illa bod angen atgyfnerthu y cwr trwy gynnwys y dynion yma. Wel, mi adawodd y cwr Ddinas Lerpwl ar fwrdd y llong Vancouver ar ddyddiau y 4 a 20 o Awst 1893. Gan gyrraedd dinas Quebec y wythnos wedyn, yna ymlaen ar y tren o Quebec i Chicago. Ond cyn cychwyn o Lerpwl, mi glywodd y cor anerchiad o rybydd
gyn pachedig James Davies, a dwi'n dyfynnu ro'n, yn hyderu y byddai ymfygiad ar y daith ym mhob ystyr a nad yw hydedd I genedl y Cymru. Hynny ydy, ar y llong ac yn Chicago, mi roedd disgwyl I hogia pesta a Llanferis fy hafio yn weddus a phriodol. Ac yn cydeithio efo nhw ar y fwrdd y Vancouver, mi roedd cormibion o Rhondda, os yn cystadlu'n I herbyn nhw yn y Steddfod. Wel, gobeithio'n wir bod aelod ar ddau gor wedi ymddwyn yn briodol yn ystod y fordaeth ac wedi cynnal y ddelwedd derbyniol o barchuswydd sobor hen wlad y menu gwynion. Dydyn ni'n gwybod dim am y fordaeth na beth I gwyddodd. Yn gobeithio bod nhw wedi behafio ynddo. Ond ta, does dim amser I sôn am y gystadluaeth, ond I ganodd saith cor yn y gystadluaeth, cor meibion y Rhondda yn illodd a cor Penrhyn yn ail. Felly, $500 I cor Penrhyn, felly. Ddeithon nhw ddim yn syth adra, mi yna, felly gyngerdd i'w gynnal. Ond unwaith ar nhw gychwyn adra, mi oedd y daith fymryn mwy heriol. Mi oedd y daith tro yma mynd ar cor ar y tren o Chicago I Montreal, ac yna ar y llong Oregon o Montreal I Lerpwm. Mi gwynodd rhai aelodau'r cor y Penrhyn bod yr ymoda yn angysurus ar y llong. Mi oedd y môr yn arw, a doedd hynny ddim wedi helpu, mae'n siŵr. Ond mi oedd cor y Rhondda ar yr un llong hefyd ar ei ffordd adra. Mi oedd ar hyn hwyr atgan bod nhw'n hollol fodlon efo pob agwedd o'r daith. Ond ta waith ych chi, mi gryddodd pawb nôl adra I Bethesda ag i'r Rhondda yn ddiogel, a pawb yn Bethesda wedi troi allan i'r stesion I groesawu'r cor adra a ddechrau mis ydraf. A fel un sef y diddordeb yn hanes cymdeithasol yr ardal, mae yna nifer o bwyntiau diddorol yn codi yn sgil darllen yr hanes am y daith yma. Mi fyr aelodau'r cor I ffwrdd a'i gwaith yn chwarael y Penrhyn I Dinorwig am tua 6 wythnos. Wel, mae rhaid bod yna'n bosib yn y ganiatad, a mae rhaid bod yn fforddiadwy hefyd. Doedd yna'n cyflog wedi cael ei ennill dros y cyfnod yn amlwg. Felly, ar be y bysa'r gragad ar plant wedi byw, o yna gynilion, oedd yn awgrymu bod yna rhywfaint arian sy'n cefn. Da ni'n mynd gwybod yr atab. Yr ail bwynt yn amlwg, a dwi wedi nodi hyn yn barod, ydy fod yna berthynas sydd yn amlwg yn adeiladol, os gan i ddefnyddio'r gair yna, rhwng y cor a George Sholto, yr ail arwydd Penrhyn. Dos y marwydd o gasinaf, nag o ddrwg dimlad hyd y gwelai, a mae yna barodwydd I gydweithio, a mae yna ymddiriadaeth yma. Ond ar y llaw arall, I glwswch I fi'n sôn yn hynt am y llechfaen o Flaenau Ffestiniog oedd yn cael ei arfangos. Tybad os oedd George Sholto a Mr Gray wedi gweld cyfle I farchnata a harwyddo enw Penrhyn yn Chicago. Oedden nhw'n dall I busnes, mae'n siwr chi, o ran farchnata. A'r pwynt olaf yn harfi oedd bod y daith wedi bod yn ddigon hwylus i'w threfnu ac i'w gweithredu. Mi oedd namlwg pawb yn ddigon cysurus efo'r trefniadau am wneud. Mae y bronion fod ysyn ni heddiw yn neidio ar EasyJet o Lerpwl neu Fanceinion I fynd ar wylio tramor. Ond a troi yn ôl am eiliad at yr allfudo a fi o'i ardalodd fel Granville. Mi wneithbwyd ymchwil rhai blynyddoedd yn ôl gan Cadi Olen curadur eu casgliadau yn yr ymbydd walechi ar gyfer arfangosfa draw dros y don. Mi fe o Cadi'n ystyried y mudo fuodd o ardalodd chwarelyddol Gwynedd I Granville ac I Ogledd America. Ac un o'r pwyntiau godwyd yn ystod yr ymchwil yna, o fod y mudwyr yn gallu ac y medru mynd a dŵad rhwng Gogledd America a Gwynedd. Falla'n haws nag y byddwn ni yn ei ystyried yn bosib. Ac hefyd ar ben hynna, yn ychwanegol felly, mi oedd bodolaeth a siantaethau, capeli a threfniadau llety ar gyfer croesawyr Cymru yn Lerpwl cyn mynd ar y llonga yn helpu'r broses o fynd a dŵad ac o leihau'r pryderon. Felly, wrth dynnu tua'r diwadd heno, mae'n ddiddorol ac yn blesar mewn gwirionedd I weld sut mae'r diddordeb byd eang yn ein llechu ni yng Ngwynedd yn parhau I ddatblygu ac I esblygu. Gan droi yn ôl at Ogledd Ddwyrain Ewrop rwan, un enghraifft diweddar dros y 2 mlynedd dwytha yma ydy'r cysylltiad da ni wedi wneud yn yr amgylchedd walechi efo nifer o gerflunwyr ac arlunwyr o borthladd Getser yn Denmarc ac o Getser y byddwch chi'n cychwyn ar eich taith llong I borthladd Rostock yn yr Almain. Mae'r criw yma o gerflunwyr ac arlunwyr yn Getser wedi bod yn gweithio
efo rhai sy'n rhannu'r un diddordeba yn Rostoc, ac maen nhw wedi ysbrydoli gan dolia ar adeiladau ym Mhorthladd Getsor, adeiladau y bydd teithwyr sydd yn cyrraedd ar y fferi yn cyrraedd drwyddyn nhw. Felly, dros tua canrif a hanner, mae yna filiynodd o deithwyr wedi cyrraedd drwy'r adeiladau yma. Be sydd ar y toia? Wel, llechi o un o chwareli Gogledd Gwynedd. Mi ddaeth y criw yn Getsor i gysylltiad efo ni yn yr amgylchlechi er mwyn deall mwy o hanes a chefndir y llechi. Ac maes o law, mi arweiniodd hynny at wahoddiad i mi sgwennu'r rhagair ar gyfer y catalog ar ddangosfa. Dyma glawr y catalog, ond dydw i'n mynd all ar yr Almeuneg, ond dwi'n credu mae grawzwn yn golygu yr ardal llwyd neu'r man llwyd, ac mae ein dach fyrt cwnst yn golygu mae'r to yn gelf. Felly dyna oedd thema ar ddangosfa, llwydni o to, ond bod y to ei hun yn ffurf ar gelfyddyd. Ac dwi'n credu falle bod ni'n gobeithio medru dangos yr arddangosfa yma yn yr amgylchedd lechi rhywbryd yn y dyfodol. Ac i barhau efo enghreifftiau eto o adeiladau gogoneddus i'r addasol sydd wedi toi yn ddiweddar rwan efo llechi o Ogledd Orllewin Cymru, mae llechi o Chwarel y Penrhyn ac o Chwarel Cwt y Bugel ym Mynydd Ffestiniog yn parhau i gael ei allforio a'i defnyddio ar draws y byd. Dyma chi rhywfaint o ddelweddau cyfoes. Yr delwedd cyntaf yma ydy'r Catharina Kirk, yr Edlwys Gadeiriol yn un o'r Eindhoven, yr Almaen. Yr ail ddelwedd yma o Edlwys Methodistaidd, Albert Street yn Brisbane, wedi lethu a'i helpo fo gan yr adeiladau Morgar Llaw. Mi welwch chi'r toia llechi yn hardd yma. A mae'r trydydd enghraifft fan hyn, Eglwys ydy hon yn Budapest, mi welwch chi'r llechi neu gogoniant fan o. Ond yn ddifur iawn hefyd, mae yna allforion rhyngwladol yn parhau i gael ei danfon o Borth Penrhyn. Dyma olygfa o fus Ionawr eleni ar y llong Theseus yn llwytho agregad neu rhwbal wedi wasgu felly o Chwarel y Penrhyn. Mae'r jacod i baw ar fi'n gorffan codi llwyth i fewn i grombil y llong. A mi oedd y llwyth yma ar fi'n cael ei glido ar y Theseus o Borth Penrhyn i Borthladd Rotterdam, i Europort. Felly mi oedd hyn yn golygu mae Porth Penrhyn heb amhuaeth ydy'r porthladd hynaf yng Nghymru sy'n parhau i gael ei ddefnyddio ar gyfer ei ddiban neu bwrpas gwreiddiol. Mi adeiladwyd rhyw fath o borthladd yna yn 1780. Dyma ni 240 o flynyddoedd yn ddiweddarach, llonga'n parhau i ddefnyddio'r porthladd hwnnw i glido llechi. Ond sbiwch ar star yn y llong yma, sbiwch ar ble mae hon wedi'i chofrestru. St John's yn Antigua ydy'r porthladd cofrestru. Ac yn y rhan o'r byd, wrth gwrs, ddaru ni nodi'n hynt, ble y crewyd trwy chwys a gwaed caethwasiaeth yr arian a'r cyfalaf greodd Porth Penrhyn a Chwarel Penrhyn yn y lle cyntaf. Mae'n rhywbeth yn iasol bron iawn yn does am y cydddiwyddiad yma a'r cwlwm yma dros ddwy ganrif a mwy efo rhan yna o'r byd. Felly, dyna ni'n cyrraedd yn ôl rhan at y man cychwyn gan obeithio'n mod i wedi llwyddo heno i egluro rhywfaint o arwydd o cad Llechi Cymru, arwydd o cad pobl ardaloedd y chwareli ac arwydd o cad dyfeisgarwch ein pobol ni ar draws y byd. Dwi'n gobeithio eich bod chi'n cytuno bod hwn yn hanes gwirioneddol arwydd o cael sy'n parhau i ddatblygu ac y cawn ni yn ddiweddarach eleni ddathlu hyn yn sgil dyfarnu statws treftadaeth byd i dirwedd Llechi Gogledd Orllewin Cymru. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Ond ta, dwi'n mynd i sbio. Does a ddim yn cwestiynau y gallan ni weld hyd yma? Dim byd i ni weld pen yma beth yna gynnag oes? Pob wedi syfrdanu eich llethu. Os da chi eisiau gofyn rhywbeth dyma'ch cyfle chi. Ac wrth gwrs, allan ni gael sgwrs eto rhywbeth i gymdeithasol, falle os da chi rhys wyl i ofyn cwestiwn heno.
Na, os nag oes na, o diolch yn fawr iawn Marian, fedwch chi sôn am y dynodiad treftadaeth byd? Wel, dydw i'n arbenigwr ar y dynodiad, ond mae'r dynodiad wrth gwrs wedi i gyflwyno ers peth amser. Mi ddoth yr asesydd allanol i'n gweld ni gyd yn y broedd yma nôl tua diwedd mis Medi y llynadd. Ac wedyn, yn dealltwriaeth ni ydy bod ni'n disgwyl dyfarniad gan UNESCO tua mis Mehefin, mis Gorffennaf fel enni. Dwi'n mynd hollol sicr o'r amserlen, ond edrychwch chi ar... gewch chi drafod un, dwi'n siŵr, efo'r cyngor sir yn ystod y sesiynau cymunedol yma bydd yn cael ei cynnal cyn bo hir. Cynryg yn sôn yma bod wedi gweld beddfeini llechi Matagonia oes yn sicr. Tybad os oedden nhw cynryg yn feddfeini oedd wedi cael ei mewnforio o Gymru i Batagonia i'w defnyddio nhw, bosib yn y dyna i tarddiad nhw. A cadw'n gofyn o gwledydd wedi ymweld o nhw sydd wedi allechi o Gymru per unwaith yr argraff fwyaf arnoch chi. Wel, dwi'n wedi bod i bob un o gwledydd wedi cyfeirio at nhw, sy'n wrth y modd yn cael mynd. Ond mi nes i fwynhau crwydro Hamburg, ta dwy flynedd yn ôl, ond o'n rhywbeth yn cyffwrdd yn arw a fi wrth i mi grwydro'r ceioedd yno a gwybod bod na Gymru wedi bod yno yn troedio ymlaen ni ac yna edrach fyny ar y stordau gosgeiddig yma ac sylweddoli bod y llechi yma o Gymru wedi cael ei defnyddio yn y manna yma ar gyfer safle oedd mor arwydd o cael o safbwynt masnach i fewn i Ewrop os be ydy Hamburg i bob pwrpas ydy ceg o fath o dwmffat mwr o safbwynt y cysylltiadau yn Ewrop. Mae modd hwylio ar afonydd o Hamburg i fewn i Ewrop. A bydd y llechi yma yn cyrraedd Hamburg y symud ymlaen felly i weddill y cyfandu ar drwy'r porthladd yna. Diolch yn fawr iawn hefyd i bobl am sylwadau caredig fan hyn. Mae Meirion Davies wedi sôn am bron i 500 o Fethesda wedi glanio yn Ellis Island rhwng 1894 a 1924, diddorol ynde. Ac mae'n rwy'n y sôn yma bod Chwarel y Berwyn wedi gyrru archebion allan i Saudi Arabia ac i Seland Newydd ardderchog. Dych chi'n dyma chi chwarel arall sydd yn cael falle llai o sylwn am ein hyddyn. Mae Chwarel y Berwyn ar darllen gollen. Da i gweld bod nhw'n gallu allforio hefyd. Mae gwestiwn arall yn fama hefyd yn y chat. I have often wondered about the slate slabs in fish markets of Port Louis, swn i'n meddwl, in Mauritius, green spots and Penryn colour. Is there a record of exports to there? O, dwi ddim wedi gweld cofnod o allforion yna, ond mae llechio Gymru wedi mynd i bedwar y ban byd ac i bob gwlad felly, dych chi'n bod chi'n sôn am fish market fan hyn, mi oedd llechfain yn arbennig o dda ar gyfer cadw pethau fatha pysgod neu gaws ac yn y blaen yn oer. Pwy bynnag oedd y penser efallai bod y penser yna wedi mynd ati ar chybu defnydd cyfarwydd, defnydd da a wedi defnyddio nhw, ond dwi'n ni ddim am gofnodion felly. Ac un bach arall, mae yna chat hefyd. Wyt ti'n gallu siarad am yr llechi oedd wedi allforio i Jamaica? Ia, yeah, mae ymchwil diweddar wedi dangos bod llechi o Gymru wedi i allforio i Jamaica. Mae yna ddeifwyr wedi bod yn asesu beth sydd yn weddill ar yr adeiladau. Ddymchwilwyd yno yn ystod stormydd. Mae peth o'r adeiladau wedi llithro'r môr. Ac mae yna ddarna o lechfain yna sydd da ni'n credu o Gymru felly. Ynde? A mae'r llechfain yna o bosib yn dyddio nôl tua 3 canrif a hanner, 4 canrif sydd yn mynd yn ôl felly at gyfnod cyn i Deulu'r Penryn sefydlu i planu cyfeydd yno sydd yr eid ddiddorol. Megan Thomas yn gofyn, ydy'n wir mae llechi Penryn sydd ar lawr rhan o faes awyr efo'r newydd. Ydy dwi'n credu bod yna wir, Megan. Sôn am ddefnydd mewn cyd-destun trafnidiaeth hefyd, mae'r toia newydd yn ardal Gorsaf Rilffwrs yn Pancras yn Llundan
wedi gwneud yn ystod y dwy flynedd ddwytha yma, falle chi penryn arnyn nhw. Yeah, Anne Williams yn gofyn os fydda'r cynllun trefdadaeth helpu'n adeiladau crefyddol ni. Dwi ddim yn arbenigwr ar hynna, mae hynna'n rhywbeth i'w drafod efo'r tîm o'r Cyngor Gwynedd, os ydy'r adeilad wrth gwrs wedi'i restrig yn cadw, mae hynny o gymorth hefyd o safbwynt cymorth ariannol, ond hwnna'n un i'w drafod efo'r Cyngor Sir yn sicr. Wedi ailroi'r eglwys y Manceinion o'r llechio Hilltop, meddwl Dyfed Parry, fel Mont Greinion, a chi, da chi'n gweld, dyma llechio Ogledd America yn cyrraedd ardal Manceinion. Megan Thomas yn gofyn os arwydd o cad i waith Moses Celw a'i ddryl o groeso'r. Mae chi ddyn difyr ydy Moses Celw, dyn o Gernyw, ddoth i fyw i ardal Cwm Croeso'r, mi ddysgodd Gymraeg, ac mi oedd o'n ddyfeisydd ac yn reolwr arloesol. Mi oedd i ddryl o, gan bod chi sôn am hwnnw, Megan, yn gweithio. Nid efo awyr cywesgedig, ond efo dŵr dan bwysau, mae gennym ni ddarno un o'r injans dyllu yn yr amgyfal echi. Arwedd o cad, wel, mi fethodd Moses Celw a'i gwerthu nhw'n eang, er bod oedd i creu ffactri ddefo hun yn y chwarael yn croeso'r, mi oedd yn gobeithio medru efolychu cwmniodd fatha Ingor Solrand a gwerthu'n helaeth iawn. Ond ym wahanol resyma, mi fethodd hynny'n anffodus. Wedyn, mi o'n arwedd o cad lleol, yn croeso'r ac yn amball i chwarael arall hefyd yn y cyffiniau. Dwi'n credu bod yna ddryliau celw wedi bod yn llechwedd hefyd, ond ddaren nhw ddim yn cael eu defnyddio yn helaeth y draws yn rheoli. Carwyn Bredydd yn holi pam bod gymaint o allforio ar Almaen. Wel, fel ni'n sôn, mi oedd yr tân yn Hamburg wedi rhoi cyfle i'r Almaen ddatblygu fel un o brif gwsmeriaid chwarael i Gogledd Cymru. Dwi'n credu falla wedyn bod yr Almaenwyr wedi gweld bod y defnydd yma oedd yn cael ei fewnforio i Hamburg yn ddefnydd gwirioneddol dda, a bod nhw fodlon i ddefnyddio fo wedyn yn ei gwlad i hynna yn helaeth felly. Mae yna chweli llechi yn yr Almaen, mae yna chweli dal i weithio yn y fel mae'n digwydd, ond mi oedden nhw yn sicr yn ddefnyddwyr brwd o lechfaen Cymru, ac mi ddaru hynny barhau yn wir yn llythrenol hyd at 1904 ac cychwyn yr ail ryfel byd. Rwy'n wedi bod yn sôn mewn hyn am un o dri o chwarael llechwedd allan i Copenhagen i weld y to. Ia, a wedyn, doedd o ddim gwaith, ynde, na, da, de. Dych chi'n bod, testament clod i ansawdd arferchog llechi Cymru di hynna. Marian Pai yn holi yma am y greifftiau bileri neu crawia. Dwi'n cymeryd mae crawia neu bileri ar gyfer clofia sydd yn o'ch chi mewn golwg. Dwi ddim wedi gweld nhw'n cael eu defnyddio mewn gwledydd eraill. Mae rhaid dweud, troi o tenid sydd efo fi yma. Na, di enni, dim wedi gweld chwaith mae wedi cael eu llysgo yn gwybod chwaeli bob math o ardaloedd. Na, dydyn ni'n cofio gweld nhw'n cael eu defnyddio mewn chwaeli mewn ardaloedd eraill, wedyn efallai bod nhw'n arbennig i Gymru. Meirion yn holi am fewnfudo y fan hyn a'r adfa unfawr, fewn tyw fewnfawri o technegwyr gweithio o ddiallan i Wynedd. Wel, rwan ta, mi fuodd yna fewnforio gweithwyr i Wynedd, ond nid o ardaloedd pellenig. Mae'r mewnforio yn digwydd yn ystod oes air y diwydiant llechi, dydwch rhwng 1840, 1880, 1890, a pwy sy'n cael ei mewnforio ydy pobl o Sir Fôn, o Sir Ddinbych, o Gledd Ceredigion, felly Cymru ydy hyn yn symud i fewn i weithio i Wynedd, ac yna mae'r mewnforio i bod pwrpas yn ydy ben. A dyna i raddau pam bod broedd y chwreli hyd at heddiw wedi medru cynnal eu cymrygtod oherwydd natur y gymdeithas a natur a'i ddaru lifo i fewn i'r ardaloedd yma yn ystod canol o bedwaredd ganrif o'r bymthag. O ran mewnforio technegwyr, rhywfaint o technegwyr wedi mewnforio, yr arferiad oedd y reit aml, ddyddon ni bod injan stem newydd yn cyrraedd, oedd y bysach chi'n byddyca peiriannydd i'ch hyfforddi chi, a'r peiriannydd yn aros am 3 mis, 6 mis, falle, hyfforddi chi ddefnyddio'r injan, a wedyn mynd o na, a dynion o hogia lleol wedyn, erbyn hynny wedi magu'r arbenigedd. Cynryg yn holi faint o chael ei llechi sy'n yn yr Alban, dwi'n mynd siŵr Cynryg, rhaid dwi Sina, dwi'n credu, dos yn byd i gymharu fy Penryn a Dinorwig a llechwedd ar Oakleys yno, Balahulish di un o'r mwyaf.
Ond mae yna chwael eisiau chi eraill hefyd ar hyd y galluad y wlad. Gwri diddorol, mae historic Scotland wedi bod yn sôn yn ddiweddar. Falle am ailagor yn y ddwy o hynny, ar hyd bod yna gymaint o alw am lechi o'r Alban ar gyfer ail doi ar adeiladau hanesyddol yn y wlad. Medwyn Williams yn holi yma, fyddai statws treftadaeth UNESCO yn cael effaith ar y gallu i gloddio am lechi yn y dyfodol y chwarae Penrhyn. Na fydd, mi gododd y pwynt yma, neithiwr, mae'r chwarae lechi fastachol yn Penrhyn, y Methista, wedi heithio'r cais. Hynny di, mae'r cais yn cynnwys ar hyn sydd yn bwysig o'i hamgylch chi o ran treftadaeth ddiwydiannol, ond ydy'r chwarae fastachol a'i thirwedd hi ddim yn cael ei gynnwys yn y cais, a mae'r un peth yn wir hefyd am chwaelu eraill sydd efo caniatad i weithio fatha rhan o'r llechwedd yma yn y fferau yma gati. Wedyn dydio ddim yn effeithio ar y gallu i gloddio. Iawn. Rwy'n yn sôn am Colonel Archifa, Colonel Dredge, mentioned a family member being sent to Sale Street in South America. Difyr. Diddorol. Ie. Yeah. Fysa'n ddiddorol gwybod mwy am y grefft o werthu a harwyddo llechi Cymru y dramor yn bysau. Reit, rwan ta, mae hi'n tynnu am 19:19 a dwi wedi addo am mod i'n mynd i fynd i Bethesda rwan i weld y delweddau oedd o'r sôn amdanyn nhw ar gychwyn y sgwrs heno, os dwi eisiau gweld hynny fel mae'n twllu. Felly, os gwelwch chi'n dda, gai ddiflannu rwan jyst. A diolch i bawb am i geiriau caredig yma. A gai ymestyn, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ac hefyd i Dafydd Roberts am y sgwrs hynod o difyr. Dwi'n siŵr fod pawb wedi dysgu llwyth ohono fo, a diolch yn fawr iawn. Diolch. Nos da bawb.